Jotono lamsogo, jar chini Jora News no nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Hwnkhe chwng tini sokpaikha Kepram para o, thangnai sal kisa swkang chini khoroksa 6 bosorni chwrai bwrwi bwsa kidney hamya wngwi tabuk ekdum emergency Agulikhor, Rajakhor, Aguli o IGM sak hamnogo kwlaijak. Chwng bini bagwi chwng Rajakhor Aguli o chwng je manmani chwng horni 8ta ni simi chwng bini bagwi kisa donation khailaimani. Hwnkhe thik chwng tini o donation no tubuwi chini o chwraini nukhungo chwng phaikha. Phiyaba chwng o chwrai bai tini malai phailiya. Borok tabuk sak hamnogo kwlaijak. Hwnkhe chwng yang bini nana bai chwng kisa kok salai naino. Bahai khe bini o je kidney rok fail wngkha, bahai khe je bini o kidney rok hamya wngkha, ang mangpili tisano koinai. Do nana no sagari, jeta nini suk je kidney hamya hinwi chwng nukha social media o. Abo ki buphuru rokni simi wngmani? Ko bisa kamai tongkhe, hwnkhe nukjakmani hwnkhe to 4 mas kakha ta. O kidney nukjakma khe. Ang se swkang hwnkhe bothrai hinwi simi se hai chabai tongmai su bithi. Hwnkhe tabuk nono nukhung rogo kebo tangnai twinai rok? Chini nogo to hap tang, chwraini bupha bai buma no tangnai ta, bo tabuk kwrwi tabuk nogo. Sabo tangnai, sabo twinai. Tiko haino phaisa chakha ba phaisa ma chalai liya, ko haino tonglai kha ta. Tak khaini se tabuk. Tini bai koi din rok wngkha borok thangmani? Tini bai 8 din wngkha. 8 din? Go 8 din o norok to aswk nok nukhung bo choli laiya. Bahai rok choli lai tongkha? Haino tongkha ta tei nang khaija. Je ma man chakha ta. Kunu buinaro rang solok nama rok amotwi rok khalai da choli lai na? Solok rok na oina ari khe nai chai tongkha ta. Rang puisa kwrwini bagwi. Rang puisa bo kwrwi. Hwnkhe chwng khwna paikha o je norokni o tabuk nok thai chong chong tongmani. Obo kaisa no tongsu hwnwi chwng khwnamani. O nok simi tongsu, obo phala hwnwi sajakno dam boni yagwi thangya chini chwla sa. Bagan khe phalwi paikha bogolono. Tei pura nok thai simi chong chong tong su ta. Nok thai simi chong chong tong su. Obo phalnani bagwi rate mili yangwi tongkha. Mili yangwi phalma yang tongo. Ang phalnani nai khoroknwi phaikha. Dam boniya phalya. Hwnkhe buinaro rang solo rw haya ada kaisa 500 amtwi khe lawi. Haya choli tongkha ta ayang. Ayang to cholina nangma bana. Hwnkhe nok rogo kunu mairong muirong abotwi rok kunu jwngjal rok tong? Mairong rok tamsa ang sukchi tei masa bai tongo haino. Sara ba 500 rok songwi haino chai tongmai kha ta. Hwnkhe tini rogole bahai rok borokni tini sijra tei kunu report rok phai? Abo khe khobor maya kho ang nogo mobile kwrwi. Samni yago mobile manai se ang. Acha nana, tabuk je nini suk saniya na, 6 bosorni chwrai bwrwi bwsa. Tabuk o je kidney hamya wngwi, bo koi bosorok kidney hamya wngwi nogo kwlai rok tongkha? Kwlai kidney hamya wngwi tongmani 4 mas kwlai tongkha. 4 mas? Ang je swkang khe hamya wngwi haino mai bo chaya kwlai himwi maya. Ya isi sot si korojak ma hai khe haino haino tongo. Swkang maya, mai bo khosong sai maya. Chukui char khe bo charjak kha. Iko ma hai mang hai mang ta khe bohok bo kotorma wng thangkha, yakung bo kotorma wng thangkha, mwkhang bo kotorma. Aswk maya bachai maya kaham khe. Puila bo sak ham nok rogo nairikha norok? Naikha kwbangma no oro sino doctor kwbangma naikha. Puila bo tang ro sondi ta kuno. Mane puila bo hospital o twlang sai de mane? Hospital o naiya. Hospital naiya, private doctor mang. Private o. Acha, private ni pore o bo jaga rogo nairwi phikha? Silchar o twlang wngkha ulo khe. Silchar o. Je Silchar o twlangmani yagulo norokno tamo rok hinwi sawi norok kiphilwi rok phikha? Kidney kwrwi khe ani sajago. Kidney nosto hinwi. Hwnkhe rang aswk nango hinwi khe. Rang kaya hinwi nai. Rang kwrwi hinwi chini bwsa. Bwswk rok nang hinwi sawi norok kaisa Tripura o kiphilwi phai di kha? 2 lakh rok nang gano nini bwsano hamnani hinwi sao hwnkhe. 2 lakh bon manai. Je tongma je. Pai pai khe no phai khe nogo. Acha, tabo jeta nini nogo phaiwi nai tabo. Obo hai hai bari chongkha. Thwi phai khe bukung thwi khe. Thwi rok phai khe? Hwnkhe ba. Tang thang lai ko ta ko tra ese mo tabo. Acha, puila je nini o sukno nairwna bagwi tamo tamo rok jaga rok phalka sai khna gari? Phalka, bagan bo phalka. Busini bo rent rwbaikha. Phalkhe kwtal khe obo simi tongsio. Kheto rok bo ma phalkha. Bike bo rent. Bike bo rent ma rwkha. Bebak rwbaikha kusubung kwrwi nogo tabuk se maitwk thainwi, muituk thainwi simi tongsio. Maitwk bai muituk thainwi simi tongsio jano nogo. Tei kunu borok kwrwikha. Oh, belai no kha khamo, omo hai mangpili rok chwng ma tubuo, tamoni hwnkha khe chukyani bagwi no chwngbo ma tubuo. Phiya ba chwng donation khai tano kwbangma no kebengmung phaikha, chini bagwi kwbangma lukurok chajaya bo wngkha, kwbangma lukurok chajaknai bo wngkha. Phiya ba ang obono koinai, chini khoroksa koktwma thumnai, chini okora ani dara Mongol Koloi tongma baino tini, chwng tini o samungno khlaiwi, tini chwng borok nukhungo rang rwphai mano. Chwngno borok chanani tongnani bagwi chwngno bini nukhungo no arrange khaiwi chwngno tini sujatwi, chwngno sokpai rwkha. Chwng jephuru donation khlaio, aphuru watwi bo belai no kwbang, Rajakhor Aguli o. Hwnkhe nana, chwng abo to sana thangliya he da, abo kunu kok ya. Hwnkhe tabuk jeta Tripura hasteni lukurokno nwng kunu kok da kwchana muchung nini sukni bagwi? Abono ang onurot khaijago, jotono no koijago. Kisa ano chubai rwbaidi hinwi. Ani sani ang thwinai kha. Bo school boti bo khaima se ma poriliya. Boti khaidrop da? Abo ma poriliya. Jabo hamya kalai ko bisa khai thangkha. Acha, hwnkhe chwng tini phungbo jeta Saniyani bupha bai call salaimani, suchi rok painani bagwi rang puisa kwrwi hinwi chwngno kabwi sahorkha. Hwnkhe nwng ta kabma rokno khorang rok khwnakha, hwnkhe nwng bahai rok wngjak? Bwkha phasina nai thang ba, tei tamo sa. Tini saborok o jagani thana rok nai kebo maikhe rok rwna bagwi? Bini baisong thana naio. Bini baisong. Hwnkhe chwng bini bai bai kisa kok salaino, baino ang yang phainani bagwi kisa koisinai. Tini borok je bini, nini tamo kwlai Saniya? Ani da mwnaini bwsajwk. Nini mwnaini bwsajwk na. Hwnkhe tini je norok GB ai IGM sakham nogo thana nai tongo na tabuk. O thana naimani bisingo norokni kunu rang puisa rok jwngjal rok to tongtwrwng? O jwngjal rok tongo, bo sao ano rang 4000 twi hidi bai hwnwi khe, ang yago 4000 rang kaiya. Hwnkhe buini yago ang solok nakha 1500. Hwnkhe ang yago sajwk tongo, obono milwi ang tabuk tangwi thana naio. Chwng rwphaima bai? Eno rwphaimani, obo to ang saimaya ta, aswk oro hai saimano. Ang to ageno nai paikha solok buini yago. Hwnkhe obono norok rwphaima bai, o bai khe tabuk tang thangkhe nai ta. Acha, nwng simi da tini thanai? Tei khoroksa thanai na? Hwnkhe nwng khe nini jeta tabuk Saniyani bagwi kunu lukurokno kok kwcharna rw muchung? Kwcharna muchungo jotono, je tabuk je tini chubamani obo to obo saono, je chubanai rokno jotono hambai rwna muchungo, kha bai khuk bai khoroksa phano chubakha, ba kisa phano chubakha, abo bwkha bai chubakha, abono jotono no khulumwi hambai yapharo, omo hai kheno jotono kaisa kha kuar khe yak bai kisa phano chuba baidi, chubamani bisingo bai kisa surijak baidi, surimani bisingo bai kisa hamtung. Obono ang aswk sao. Acha, hwnkhe phari mangpili tisanai ang koinai. Chwng twrwk twrwk kok salaiano, tei khoroksa chini yang bai okra bo bai chwng kisa kok salaiano. Do bai chwng dogarano kok ma salaisinai. Nwng ora tini je nini suk Saniyano naina bagwi thana nai? Nini bubai najak? Ani bini, ani bwswk kwta pi kalaio ano bo. Chwng je khwnakha borokni. Bini kusu ta ang. Hwnkhe o nok thaisimini tongsu tabuk borokni phalnani. Amo hinwi chwng khwnamani. Obo khe norok phalnani bagwi kunu raji amtwi rok tongkha khe ba phalwi risinai, tubu nai risinai amtwi rok hinwi rok wansuk. Chukya hwnkhe ma phalaisinai ta tei tamsa. Amtwi ni hin tonglai ta chwngbo. Hwnkhe o kamini kunu neta montri rok phuda phai twrwngkha? Phaiya, borok phaiya. Kebo phaiya ko? Jano wngkha thikno, tokon borok phaiya. Saphano phainai kwrwi? Phainai kwrwi. Bo MLA? Ang bo thangwi niji jano wngkha. Bo MLA o area? Oko Ratan Chakraborty no. Obo bo area khobjak? Chini Pas Khoyapur. Pas Khoyapur na? O, bai yang kisa phaisidi. Hwnkhe chwng salaino bo bai je bini sokoni bagwi kisa yang phaisidi. O, je tabuk nini je o Saniya na, tabuk belaino serious. Kwbangma lukurok bono chubanani hinkhe biyang twi rok chubalaini. Norokni kunu online GPay number rok ba bank account rok to tongtwrwng? Rwjak tongmani chini tongo. Tongo. Hwnkhe chwng norokno screen o ri rwmano, norok ah jaga thangwi jeswk mansa norok chubalaidi. Wngya khe ba tini IGM sak hamnogo norok thangwi chubai mano. Borokni kokdwk number rok chwng screen o ri rwano. Hwnkhe chwng jeta borokni yang nukhung rokno chwng kisa phunuk laiano. Belai no chukya borok. Belai no chukya ni bagwi naisigwi naidi yango nukhung rok. Borok belai kosto. Obo kheno tabuk jeta bini je saniyani bini nana saka o nukhungo tabuk mai twk twksa tei mui twk karai thaisa no tong suo borok nukhungo. Tai joto sompoti bebak no phalwi rwbaikha. Hwnkhe chwng omo hai rokno chwng jeswk mansa chwng ma chubalainai. Tamni hwnkhe chwng khoroksa bai khoroksa jeswk chwng 1 taka phano wngthung, 2 taka phano wngthung, chwng omo hai kheno ma chubalainai. Hwnkhe chwng tei kisa last o chwng nana bai kok salai si wano. Nana, jeta tabuk nini o je sajla, bo simi no o nukhungo ajinai. Bo si tabuk am hai sak hamnogo kwlaijak. Je tabuk kebo ajinai rok kwrwi. Kebo kwrwi. Na? Kebo ajinai kwrwi, ang abo sal simi ta sala. Bo bwsa bwsa wng twi tongo, kwbang nogo ma tongya, aro no mang se khe. Sabo aji charwnai sa. Kebo kwrwi. Oh, hwnkhe yang kok bai salai liya bo bai, belai no kha khamjago, tam hwnkhe chwng bo omo hai koktwma rokno nukha hwnkhe belai no kha khamo, chukya ni bagwi borok tini camera ni bwskango ma nukjago. Chwng obono koinai norok jeswk mansa, norok chini mwnai saniyano norok chubalai di. Chwng nangkhe chwng borokni bagwi chwng bwskangni bagwi chwng jeswk mansak chwng donation phano khaiwi wano jora mankha hwnkhe chwngni bo jora kwrwi. Puilano ang nanano nakar ma sano ang miya phaina tongmani norok nukhungo, miya kaisa jaga o chini samung tongma bagwi chwng norok bai kwrwng phai maliya. Tini chwng ma phaikha, norokni kami bo chwng saimaya ruktukte ruktukte chwng ma phailaikha. Hwnkhe ang nanano obono nakar ma sano, miya norokno jehetu call khaimani miya phai maliya, tini phano ma phaikha. Hwnkhe chwng jora mankha hwnkhe chwng bwskango borokni bagwi chwng jeswk phano wngthung, kosto phano wngthung, dukhu phano wngthung, chwng borokni bagwi chwng jeswk mansa akok laiano. Phaidi hwnkhe tini ni koktwma swk jora tei nwnglai se.